Кӑҫал шкултан вӗренсе тухакансемшӗн тӗп экзамен тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Яшсемпе хӗрсем паян вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗҫ. Чӑваш Енри 7000 ытла ҫамрӑк ҫак предметпа хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслерӗ. Экзамен тытма республикӑра кӑҫал 38 пункт йӗркеленӗ. Вырӑс чӗлхипе сахалтан та 36 балл пухмалла. Ку чи пӗчӗк кӑтарту шутланать. Пӗлтӗр Чӑваш Енре шкулсенчен вӗренсе тухакан 7966 ҫамрӑк вырӑс чӗлхипе экзамен тытнӑ. 69-шӗ иккӗ илнӗ. 35 ача чи пысӑк кӑтартупа палӑрнӑ. Вӑтамран вара яшсемпе хӗрсем 67 балл пухнӑ. Аса илтеретӗп, кӑҫал тӗп экзаменсене ҫӗршыври 84 регионта тытаҫҫӗ. Ҫав шутра Севастопольте те. Вунпӗрмӗшсен пурин те вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслемелле. Ҫак предметсемпе ача кирлӗ чухлӗ балл пухсан аттестат илме пултарӗ. Енчен те малалла университета е института каяс шухӑш пулсан, унӑн икӗ предметсӑр пуҫне вӗренме кӗнӗ чух кирлӗ дисциплинӑсемпе те патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытма тивет. Пӗлтӗрхи ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлас тӗллевпе кӑҫал вӗрентӳ тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ. Ачасене тӗрӗслессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Экзамен ирттермелли пунктсенче сӑнав камерисем тата тимӗр шыракан хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑ тӗрлӗ ҫыхӑну хатӗрсемпе усӑ курассине сирмелле. Олеся Русакова, Республика.